Hola chicos, hoy estamos en un video de hoy. Hoy vamos a vivir en una casita, ya la tengo preparada, ya más o menos está preparada, ya menos se me para la fogata y no sé qué hacer chicos. La cosa es que todavía no me quiero mudar porque el del juego no necesita mudar, ya puedo ir por la comida, porque ya me se para la fogata, ya no vamos a hacer nada. Entonces voy por la comida, la comidita. Y la voy a poner acá en el techo. Bueno, no en el techo. Como ven chicos, estoy por acá tratando de que ya me se hace de noche. Y no sé, acá cofre me está molestando. No sé qué hacer, si me toca poner la comida acá. Y quiero ir por más cosas. No creo que pueda alcanzar porque ya me se para la fogata. De vuelta a poco, entonces por eso ya vamos a ir a nuestra casita. Bonita. Nuestra casita. Para eso necesitamos cortar árboles. No dar ramas. Bueno, ahí se hizo de noche. No, ya se está parando la fogata. Voy a subir a la casita. De suerte que acá no me aparece ni un lobo. Ya apareció el búho. Mira chicos, qué miedo, ya apareció el búho. Apareció el búho. Me está dando miedo salir oye, ¿por qué salían de las retas grandes? No sé. Acá tenemos comida. Una cosa. Bueno, no tengo ganas de salir. Acá hay una historia para no aburrimos. La casita dice, había una vez un reno, no sé qué. Acá está el reno dibujado. Y el que resta que ese niño no trae cuernos. Es a lo más extraño del mundo. Así que así. ¿Ya se hizo de día? No, bien no se hace de día. Ay, no, me está dando miedo porque ya se ve que ya se está parando la fogata. Entonces no sé qué hacer. Se me ocurre es dejar parada y las mañanas voy por metal y por todo para poner poco a poco a la casita. Creo que ya está aceleradillo, chico. Ay, me da sueño. Tío, pero se pasó. ¡Ay! No, ya apareció la paluna. Perdón, el búho. Me estaba asustando. Necesito una compañía. Y va a ser cazador. Me va a hacer compañía. No me hace compañía. Quiero un niño para que me haga compañía. Niña lobito guapo. Niña lobito guapo. Niña lobito guapo. Me falta otro. Me falta otro. Se me la llevo no sé cuándo. Esto me sirve como para una curación. Entonces pues me la llevo y como que ya van a venir los otros cazadores porque ya se fue el señor. Pobrecito señor. No importa. Vamos a dejar esto acá, como ya salió las verduras. Y como ven, voy a estar acá. Ya me estoy muriendo de hambre, como ven. No importa, ya me se para la fogata, es la cosa que me da más miedo. El camino de la vida, ¿qué pasa? Bueno, necesitamos cortar árboles nuestros, los que están allí, para estar plantando árboles en toda mi casita. Y como ven, acá ya salió otro arbolito y le vamos a plantar por acá. Y vamos a agarrar la madera. Hacer a la máquina. Necesitamos también metal. Después para metal necesitamos esto. Bueno, esta es la comida que voy a comer. De medio me queda.
Joven chico, ya se está parando la fogata. Eso me da más miedo. Al momento que se pare la fogata, yo yendo a la casa apenas. Mira acá. Ya llegué la cosa nena. ¿Qué tal y dice cómo se llama esta cosa? Claro que se me está dando miedo es que ahí hay otra casa. No me da ganas de ir por ella. La cosa que quiero hacer es matar más conejos. De una vez que ya tengo vida, quiero ir por el niño. Por este momento no. Por este momento no. Por este momento no quiero ir por el niño. Como me llovió de así de noche, la cosa que me da más miedo. Estoy muriendo de hambre. Estoy muriendo de hambre, chicos. Estoy muriendo de hambre. Me va a tocar comer carne. La que tengo en el bolsillo. Ay, no. No, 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 no. No, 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 no. Le falta poquito a la fogata. Necesito hacer esto para que pueda hacer bien todo. Necesito muy rápido a la casa. Ay, no. Ay, no. Ya veo si puedo la fogata. Yo estoy yendo como tonta a la fogata por un lobo feo que me está matando. No sé qué hacer, chicos. Estoy muriendo. No, chicos, no sé. Tengo miedo que se pueda ir la fogata. Te va a tocar salir por mi casita. Ya estoy subiendo. Ay, no, ahí viene la paluna. Viene la paluna. Viene la paluna. Ahí viene la paluna. Ahí viene manita. Ay, no, me estoy muriendo de hambre, sincero. Es que sí me estoy muriendo de hambre. Mira, chicos, ya vino la paluna por mí. Eso es lo que me da más miedo de la paluna, es que me mate. Voy a poner esta corazón por acá para el niño. Ay, no, para el niño. Para que se siente. Acá. Y acá va a estar el niño. Que no está mirando la pared. Así. Listo. Así tenemos el pequeño niño en su casita. ¿Y por qué llora si te tengo acá en una casita? No sé por qué llora, eso no entiendo. Necesito. Veo que sí se pudo hacer la casita. Entonces necesito ramas. Me las voy a llevar. Unas cuantas ramas. Y necesito también ir por metal para hacer cuando se hace de día y noche. Acá siempre hay cofres, entonces me voy a subir a uno de estos. Uno de estos. Chicos, ¿qué es esto? Es metal. Estoy yendo mucho metal. Te vas a abrir el cofre no importa. Más abrido. Una pesca. ¿Para qué quiero una pesca? No sé. Y yo también necesito ir por más cosas. Como ya me da separada fogata, le voy a llevar esta cosa, nena, para que se haga bien todo. Chicos, nos vemos en la casa. No. Oye, chicos, como ven, tengo miedo que me muera de hambre. Ya, chicos, al momento que estoy diciendo que me voy a morir de hambre, Sí, chicos, voy a llevar esto, el metal, lo voy a llevar, el rabulito, ¿no? Ya tengo 4, falta 1 de metal. Entonces, ¿dónde voy a conseguir metal? Aquí, a ver si me hallo metal. Ahora parece que no voy a hallar metal, sí. Me voy a hallar metal por un momento porque me estoy muriendo de hambre.
momento no sé por qué me llevo la comida. Porque ya me se acaba. Y ya me voy a la casita para siempre. Necesito llevarme al cazador para que me haga más compañía. Y ya me voy rápido antes que se pare la fogata. Yo también voy a estar llevando esto. Acá en la casa. Acá está el niño llorando, el pobre niño. Que lo dejé solo. Que no pasa nada. Acá tengo varias cosas. Aquí se pone ya. Se ha oído morir. No te preocupes, niño. Toma, te doy una salada. ¿No te gusta? Pues cómetela, toma, mira. Está bien rica. Cómetela. Hoy sí se la comió. ¿Te gusta, verdad? ¿O no te gusta la casa? Por eso lloras. Por eso lloras. Ay, no, no, la palona. No. Sí, sabes lo que me pasa. Ay, no. No llores, porque la palona se va a dar cuenta que estamos aquí. Ya sé que sueño soy ese feo dibujo, la voy a tapar, ¿eh? Vente. Listo. Ya la tapé. Oh. La palona. Oh my God. No mires. ¿Qué se hizo de día? Pero dice que no. Yo mientras voy a acomodar todo. Este cazador va a ver fuera porque este cazador no sé. Necesito hacer paso por un momento. ¿No ven? Voy a poner acá. Bueno, chicos, creo que los días están yendo bien. Ay, no. Bien lentos. Bueno, chicos, como ven, acá está Manita. Saluda, Manita. De menos saluda. No sé. Hola. Como ven, acá me estoy haciendo tonta porque ya se me paró la fogata. Bueno, no. Por un momento sí se me va a parar. El niño está llorando, no sé por qué. Creo que le voy a llevar un cazador de los suyos. Toma, niño. Necesito este niño. Le voy a poner. Y allí tiene un compañero. Ya me decía. Ay, no, chicos. Ya se paró la fogata. Ya no tengo comida. Necesito ir por comida. Y como ven, me da cosa que me maten esos. Chicos. Tengo miedo, me da llena. Yo me sé para que combine mi cocina. Voy a llevarme este mico. Y después comida para que no me morimos de hambre. Vamos a agarrar uvas. Bueno, chicos, me estoy muriendo de hambre. Es la cosa que necesito hacer antes de agarrar otra uva. Necesitamos día viva por todo. Sabe que ya no voy a poder ir a la fogata porque ya no voy a poder comer carne. Sí, chicos, ya no voy a poder comer carne. No sé por qué te ríes, mi coste sea como para colación, para mi cocina que voy a poner. Acá va a estar Nico en el piso porque acá va a ser. A ver. No te preocupes, niño. Aquí te tengo a la especial. Y carne. Que me está muriendo de hambre.
Es algo que sí me está dando miedo, es que en un momento que se hace de noche y buscando comida como trope, me va a matar Reno. Después se ocupo volver a la hora que me está avisando, que ya me hace así de noche. Como ven, voy a estar haciendo esto. Y como ven, chicos, me estoy muriendo de hambre. Chicos, estoy... Bueno, chicos, ya vine y como ven, acá voy a poner las uvas, acá todo. De una vez se cayó el... Chicos, de una vez me quito el bolso porque no está haciendo nada bien. Y va a venir el reno, chicos. Voy a comer uvas porque me cantan. Bueno, la vida real casi no me gustan las verduras. Pues poquito más me gustan los fresas. La cosa, creo. Y pues acá me estamos a gusto porque ya se hizo de noche, va a venir el reno. Me da miedo. Es algo que sí me da miedo de acá, que hay mucha comida tirada y puede ser que se hace rato. Bueno, acá tengo una uva que me voy a comer mientras voy a acomodar la comida. Voy a estar acomodando la comida como por acá. Como ven, voy a estar poniendo la comida por acá. Y voy a estar poniendo el cazador así como tipo, no, así no, como sentado, así. Y como ven, pues creo que así queda la casa. Y esto es lo que me da más miedo, es que ya se paró la fogata, guacal. Esto es lo que me da más miedo, es que estoy usando y necesitamos quiero hacer mi cara. Acá, ¿cómo puedo hacer esto? Así, chicos, quiero hacer esto. Mira, chicos, acá estoy. Estoy acá y como ven voy a estar yendo, ya tenemos 10 días. Necesitamos por flores también, creo que. Como ven, no vino el reno. Entonces por eso voy a estar agarrando metal, varias cosas. Vendas, muchas cosas. Y como ven, tengo ganas de ir por a la nieve, si no creo que pueda. Y como ven, voy a estar agarrando asadoras, unas cuantas. Este veneno voy a comer. Y como ven, voy a estar agarrando asadoras, una cuanta comida. Y pues ya con esa no creo. También necesitamos pescar para que tomemos ni que sea un pez crudo. Creo que los peces crudos no se comen. Igual sí se pueden comer crudos. Creo que la vida real no se puede comer crudos. Porque es malo para la salud. Y como ven, ya casi un pez. Me estoy muriendo de hambre que me toca comer pez. ¿Un pez qué? Voy a subir. Perdón, chicos, que me he dado los pedos como mi perro. Cógelo otra vez. Como ven, voy a estar poniendo también comida, varias cosas. Esto que no sé para qué es. Voy a dejar acá metal, me estoy muriendo de hambre. Eso sí me está dando miedo de morirme. Y voy a aguantar. ¿Tú crees que dure hasta 15 días? No creo. ¿En una casita? Como
ver. Acabo de poner en pantalla. Este chico, no sé qué hace, si ya se me quedó trabado. No puede ser, chicos. Me quedó trabado y estaba a punto de acabarse la pila. Si quieren, adiós. Nos vemos en otro video más de si quieren, nos vemos en otro video más. Así. Pues chicos, ya voy a arrancar. Ya me morí, entonces. Ya me morí un queda. Adiós, y más videos con haciendo casitas y con la manita. Entonces, adiós.